Loron di'ak maluk sira, hasoru malu fali ho ami iha programa editoriál. Hanesan baibain programa editoriál ami sei fó sai kona-ba konteúdu husi publikasaun editoriál iha Jornál STL, edisaun Tersa, loron 16 fulan Maiu tinan 2023, no mós informasaun-informasaun ne'ebé jornalista STL rekolla no publika ona iha Jornál STL edisaun ohin nian. Di'ak maluk sira, iha editoriál publikasaun Jornál STL edisaun ohin nian, ko'alia kona-ba investigasaun internasionál ba ró Haksolok. I atu hatene kle'an konteúdu husi editoriál ida-ne'e, iha ona ha'u-nia sorin, editór Jornál STL, Godinho Barros. Loron di'ak. Loron di'ak, loron di'ak ba haree-na'in STL TV. Di'ak, iha publikasaun editoriál iha Jornál STL edisaun ohin nian, ko'alia kona-ba investigasaun internasionál ba ró Haksolok. Konteúdu husi editoriál ne'e oinsá? Sin, ne'e editoriál STL ohin nian mai ho ita-nia hanoin balu mai husi ema partidu CNRT nian, atu haklareza problema ró Haksolok nian ne'ebé to'o agora sai polémika iha rai-laran. Líder sira KHUNTO mós promete, halo promesa ba iha povu katak ró ne'e sei mai uluk katak sei mai iha 2023, i agora atu promesa tan, promete tan sei mai iha 2024, ida-ne'e mak sai hanesan problema boot ida ne'ebé maka tanba la iha serteza, iha mós deskonfia katak ró kazu investimentu ba ró Haksolok ne'e nakonu ho problema ruma iha ne'ebá. Bele mós iha konspirasaun ruma entre ita-nia líder sira ho ema emprezáriu sira iha Portugal ne'ebá. Bele mós ho autoridade sira balu iha ne'ebá, tanba ne'e mak to'o agora ró ne'e kontinua sei inserteza, bainhira loos ró ne'e sei mai iha Timor. Ha'u hanoin ne'e títulu ida ne'ebé maka atu fó, merese duni para atu fó hanoin katak ita tenke iha duni investigasaun ida ba iha problema ida-ne'e, liuliu envolve mós iha parte governu rua, liuliu governu Timor-Leste, mós governu Portugal nian, atu bele buka solusaun ba iha problema ró Haksolok nian. Ita labele mai promesa, promesa de'it, iha promesa de'it ne'e bele mós halo ita-nia povu la konfiansa, la'ós de'it ba governu, mas ba mós ita-nia lideransa sira ne'ebé maka iha koñesidu iha rai ida-ne'e. Ha'u hanoin ne'e pertinente tebetebes, karik partidu CNRT manán ou partidu ne'ebé manán de'it, tenke duni halo investigasaun ba iha ne'e, tanba investimentu ne'e desde kedas 2014 to'o até ohin, agora tinan hira ona ró ne'e seidauk, tinan sia seidauk, ró ne'e seidauk mai. Ne'e maka ha'u hanoin ita-nia editoriál ohin ne'e fó atensaun ba ita-nia ukun-na'in sira, liuliu parte governu mós tenke hola ona asaun balu, labele nonook de'it hein de'it promesa ne'ebé maka ne'e, tenke mós halo, foti mós medidas balu. Ne'e mós parte parlamentu ninian, parte judisiál nian, kazu ne'ebé katak rejistu ona iha KAK, maibé labele nonook de'it iha ne'ebá, maibé tenke mós boka. I parte parlamentu mós tenke halo mós inkéritu parlamentár ida hodi atu buka hatene kazu ne'e ró Haksolok ne'e prosesu to'o iha ne'ebé. Tanba saida maka ró ne'e kontinua sei polémika, ida-ne'e para iha klareza loos ba iha kazu ró Haksolok ne'e. Ita hatene katak dehan projetu ró Haksolok ne'e hahú kedas husi tinan 2014. I to'o agora tinan 2023 ona, tama tanba tinan 2024, katak kompleta tinan 10. I ba ró Haksolok ne'e rasik gasta orsamentu povu nian. Maibé iha ne'ebá dehan katak husi prosesu ró Haksolok nian dehan katak selu kompletu hotu ona, maibé. Sin, ida-ne'e sai hanesan dúvidas boot ida. Iha dúvidas boot iha prosesu ba konstrusaun ou investimentu ba iha ró ida Haksolok ne'e. Iha tantu iha ne'ebé de'it, buat ida ba atu halo investimentu ne'e, ninia iha liu ne'e sei prosesu. Prosesu ne'e mak primeiru tenke iha kontratu, kontratu tenke, kalau atu inísiu halo ona, tenke halo mós iha pagamentu, pagamentu primeiru ne'e, dala ruma ho ninia valór montante ne'ebé determina iha tuir konkordánsia entre kompañia ho governu. Maibé problema ida ne'ebé mak ita hetan iha ne'e. Investimentu ida kuaze ho millaun kuaze 30 resin, maibé pagamentu 100%. Ne'e sai dúvidas boot. Ita la haree ró ne'e nia, ita kuandu halo pagamentu katak ró ne'e, ne'e prosesu hotu ona, hela ita entrega ona mak ita, mas na realidade ró seidauk hotu, ró la, seidauk iha hela prosesu, ita halo ona pagamentu 100%. Ida-ne'e, é katak iha konspirasaun ruma entre, iha ne'e mak tenke duni investigasaun internasionál, ne'ebé envolve mós parte rua, governu rua ne'e nian, rai rua ne'e nian, Portugal ho Timor-Leste, i instituisaun sira ne'ebé maka hola parte investigasaun ne'e tenke mós servisu, labele nonook de'it, hein de'it, maibé sira mós tenke book an para iha ona klareza ba iha ne'e, labele sai ró haksolok, sai kontu, sai polémika iha rai ida-ne'e, i ita líder sira em vez ke foku ba iha ita-nia dezenvolvimentu ne'ebé povu hein, sira hotu hanoin hela ba ró haksolok ne'ebé maka sai tinan 20 la iha serteza. Oke, di'ak, ida-ne'e maka konteúdu husi editoriál ho títulu Investigasaun Internasionál ba Ró Haksolok. Ita kontinua fali ba informasaun ne'ebé Jornál STL publika. Hanesan baibain Jornál STL iha pájina 12 ho nia rubrika oioin. Ita hahú iha pájina dahuluk nian, iha ne'ebá iha informasaun neen, primeiru maka PD hatene eduka militantes. Tuirmai jornalista balun sei lakon direitu votus, Acelino vota iha munisípiu orijen. I tuir tan mai Dom Virgílio, líder responsabilidade kampaña la'o hakmatek. Ida tan maka CNRT lori KHUNTO ba Ministériu Públiku, tuirmai konflitu entre joven forma deskontentimentu, no ikusliu iha pájina dahuluk nian maka F-FDTL inaugura Komar. Di'ak, husi informasaun ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka PD hatene eduka militantes. Tanbasá mak redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina dahuluk nian? Sin, ne'e redasaun ne'e desizaun husi redasaun nian, hodi hili títulu ida-ne'e, ne'e sai hanesan modelu, hanesan ezemplár ba iha ita-nia polítiku sira, liuliu la'ós polítika, espesiál ba polítika, mas ba povu em jerál, ya, oinsá atu hanesan ema sai hanesan sidadaun ne'ebé mak iha responsabilidade, la'ós de'it ba atu partisipa iha atividade sira husik de'it, maibé tenke iha responsabilidade mós ba iha ambiente sira iha ne'ebá. I PD hatudu duni ida-ne'e sai hanesan mós ezemplár ida ne'ebé bele mós da'et mós ba iha ita-nia jerasaun sira, joven sira, líder partidu polítiku sira, militante sira, kuadru sira, hodi eduka mós ninia militante sira, ninia kuadru sira, oinsá atu responsabilidade ba iha, la'ós de'it ba kampaña ba polítiku, buat ko'alia rebor-rebor ne'ebé sira aprezenta iha atividade kampaña, maibé mós iha ambiente ne'e nian, PD hatudu duni ezemplu ida-ne'e, ya, ida-ne'e maka títulu ida-ne'e atu eduka ita-nia sidadaun sira. Atu hatudu mós katak ita sidadaun iha responsabilidade ba ita nasaun. La'ós ita tanba polítika ita bá ko'alia ba bos-bos oke ne'ebá, maibé ita tenke hatudu iha asaun konkretu, la'ós ita ko'alia de'it programa, maibé ita mós komesa hatudu. Ezemplu ida ba ita-nia sidadaun sira, katak ita iha polítika, la'ós ko'alia polítika saudavel de'it, mas ita-nia ambiente mós tenke saudavel. Tenke eduka, ha'u hanoin polítika edukativu tebetebes ba iha ita-nia sosiedade, ita-nia líder polítiku sira komesa ona, ha'u hanoin ida-ne'e tenke da'et ba iha ita-nia líder polítiku sira, komesa ona hahú oinsá atu ko'alia polítika ida ne'ebé saudavel. Polítika saudavel ho aktu konkretu sira ne'ebé mak ita aplika iha ita-nia atividade sira ne'ebé ita halo. Lalika ita ko'alia de'it ho buat bosok-bosok sira ne'ebé mak la sei, la serteza atu akontese iha oin mai, maibé ita hatudu netik ezemplár ida hanesan daudaun PD ne'ebé mak hatudu daudaun iha sira-nia kampaña ne'ebé ha'u hanoin merese tebetebes atu sai hanesan modelu ezemplár ba iha ita-nia sosiedade, beda partidu polítika tenke opta ida-ne'e para iha aplika iha sira-nia atividade loroloron nian para ita labele atu hatene de'it ko'alia, maibé ita tenke hatene mak halo buat ne'ebé di'ak ba ita-nia sosiedade ba mós ita-nia nasaun. Liuliu iha loron sira ikus nian kampaña partidu nian. Sin. PD hatudu duni modelu ida, modelu ida ne'ebé bele ita hein katak sei da'et mós ba ita-nia sosiedade. Katak kampaña ne'ebé mak ho envolvimentu ema barak-barak, ne'ebé mak iha buat barak, fo'er buat sira ne'ebé sira iha orientasaun hosi ninia lideransa sira oinsá atu hamoos, antes sira atu husik hela. Ne'e iha responsabilidade ida ne'ebé mak hanesan, ha'u-nia PD hanesan partidu joven, hatudu duni hanesan modelu ezemplár ba jerasaun sira mai ne'e. I partidu boot sira hanesan CNRT, hanesan Fretilin, sira mós tenke banati ida-ne'e, ha'u-nia PD hatudu ona dalan ba sira oinsá atu ko'alia polítika ida ne'ebé maka saudavel, polítika ida ne'ebé maka ho ambiente ne'e mós saudavel mós, i responsabiliza ba mós saida mak sira halo, labele husik fo'er sira-ne'e, depois fó todan ba ema sira ba hamoos fo'er, ema liuliu parte saneamentu ne'e, maibé ita iha responsabilidade, karik ita halo fo'er, ita rasik mak tenke hamoos para atu fó ita-nia ambiente sira-ne'e kontinua iha saudavel ba ita-nia sidadaun sira iha ne'ebá. Oke, di'ak, ita espera katak ho informasaun ne'ebé maka PD hatudu ona ne'e bele saloke dalan ba partidu sira ne'ebé maka iha loron rua, aban no bainrua atu taka sira-nia kampaña iha munisípiu Dili, bele halo tuir saida maka partidu PD halo ona. Di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina dahuluk nian. Tuirmai ita kontinua ba pájina rua ho nia rubrika Polítika no Lei. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka deskonfia edifísiu ZEESM Timor-Leste sai sentru partidu polítiku balun. Tuirmai CNRT manán lori governu plataforma ba Ministériu Públiku. Tuir tan mai, kampaña eleitorál partidu polítiku ignora regra CNE no INDICA. No ikusliu maka Prezidente Repúblika Horta loke kompetisaun nasionál pasaporte aprendizajen. Di'ak, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina rua nian maka deskonfia edifísiu ZEESM Timor-Leste sai sentru partidu polítiku balun. I konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Sin, ne'e informasaun ne'e atu fó ba ita-nia ukun-na'in sira, ita-nia sosiedade atu bele tau atensaun ba iha situasaun sira hanesan ne'e. Edifísiu ne'e fatin públiku, la'ós partidu ninian, la'ós para ba hodi hala'o atividade partidu ne'e, fatin sira-ne'e mak atu uza hodi hala'o atendimentu públiku ba sidadaun ninian, ha'u-nia ida-ne'e presiza mós bolu atensaun ba iha governu, liuliu parte funsaun públika ninian, mós ba iha parte patrimóniu Estadu ninian, atu tau matan ba buat sira, buat sasán sira ne'ebé parte Estadu ninian, para ema labele uza sasán sira-ne'e. Karik partidu atu uza, nia tenke selu ba Estadu, tenke kontratu, tenke mós nia tenke halo rendimentu ba Estadu, para Estadu mós iha hetan mós iha rende para katak sasán sira-ne'e funsaun ne'e funsaun ba públiku, la'ós funsaun ba atividade partidu ninian. Mezmu partidu polítiku sira-ne'e ne'e instrumentu Estadu ninian, maibé nia la'ós fatin para atu hala'o atividade partidu ninian. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina rua nian. Tuirmai ita kontinua ba pájina tolu, ho nia rubrika Sidade no Krime. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka kazu Lurumata, polísia submete suspeitu 11 ba Ministériu Públiku. Tuirmai Polísia Tránzitu Dili prende motór 162. No ikusliu mak lezada MN aseita dada fila kazu. Di'ak, husi informasaun tolu ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina Sidade maka kazu Lurumata, polísia submete suspeitu 11 ba Ministériu Públiku. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Sin, ne'e informasaun ne'e atu fó ba ita-nia leitór sira hodi haree kona-ba kazu sira ne'ebé akontese, sira bele akompaña saida mak akontese, katak prosesu kazu sira-ne'e la'ós nonook de'it, maibé komesa tama ona iha Ministériu Públiku, investigasaun hela la'o hela, polísia servisu hela, sé mak halo sai autór, halo komete iha krime ne'e, sira tenke sei responsabiliza ba sira-nia aktu ne'ebé sira halo. Ha'u-nia ne'e, ida-ne'e informasaun ida ne'ebé maka pertinente tebes atu fó ba ita-nia leitór sira, ba sira ne'ebé lee para atu katak bele mós akompaña situasaun sira liuliu liga ho konflitu sira ne'ebé mak halo komunidade ita-nia kapitál Dili ladún hakmatek. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina Sidade nian. Tuirmai pájina haat, Edukasaun no Humaniora. Iha ne'ebá primeiru informasaun mak tinan 21 ukun-an sistema edukasaun seidauk di'ak. Tuirmai sai membru ASEAN tenke domina lian tolu. Ida tan maka PD promesa sei klareza estatutu profesores kontratadu. Tuir tan mai presiza rezolve problema infraestrutura eskola. Ida tan maka frater CMM na'in-lima simu votus perpétua. Tuirmai presiza banati tuir na'in-feto nia ezemplu. No ikusliu Dalan prevene violénsia doméstika, kontrola emosaun. Ne'e husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka tinan 21 ukun an, sistema edukasaun seidauk di'ak. Tanbasá mak redasaun STL foti títulu ida-ne'e sai headline iha pájina edukasaun nian? Sin, títulu ne'e atu ita hanesan hatudu ita-nia preokupasaun. Hanesan média ita iha preokupasaun ba iha setór ida-ne'e, liuliu setór edukasaun, tanba ita haree katak rai ida atu hetan dezenvolvidu di'ak kuandu iha sistema edukasaun ne'ebé di'ak. Iha ita tinan ukun an, tinan 21 ona, ita haree setór sira liuliu iha setór edukasaun ne'e seidauk la'o di'ak. Ita haree iha problema barak iha ne'ebá, la'ós problema profesór sira, ema mana hanorin-na'in, manorin-na'in sira ne'ebé maka iha problema, balu seidauk iha sira-nia estatutu ba sira-nia servisu, tanba la kontratu, balu kontratadu, balu voluntáriu, ne'ebé mak sira seidauk dedika didi'ak sira, sira dedika ona sira-nia an, maibé seidauk, Estadu seidauk rekoñese sira-nia dedikasaun sira-ne'e hodi, ida-ne'e mós problema ida ne'ebé iha parte edukasaun ne'ebé maka saida, liuliu ita haree mós iha parte edukasaun nian, ita seidauk hanesan país ida ne'ebé daudaun esforsu hela atu tama iha ASEAN nian, ohin ita tenke ajusta ho mós kurríkulu sira ne'ebé maka iha parte iha ASEAN nian para ita komesa adapta ona. Karena ita hanesan nasaun ita labele mak iha izola an ho ita-nia edukasaun ne'ebé maka hanesan ema dehan atrazadu, ita atrazadu, ita tenke moderniza ita-nia kurríkulu sira-ne'e para atu bele sinkroniza ho ita-nia edukasaun sira ne'ebé maka iha país sira ne'ebé dezenvolvidu sira-ne'e para ita bele la'o, mezmu ke ita la'o monu, mas ita la'o adapta ho sistema edukasaun sira ne'ebé iha rai ne'ebé maka dezenvolve iha mundu rai klaran. Oke, di'ak, ida-ne'e mak informasaun iha pájina 4 nian. Ita kontinua ba pájina 5 ho nia rubrika saúde. Iha ne'ebá iha informasaun tolu. Primeiru maka pasiente kankru serviks 200 hein pasaporte. Tuirmai Hospital Nasionál Guido Valadares atende pasiente hahú oras tuku 7 ho balun oras Timor-Leste. No ikusliu maka Ministériu Saúde ho IMF asina akordu janela únika. Di'ak, husi informasaun tolu ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka pasiente kankru serviks 200 hein pasaporte. I konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Sin, informasaun ne'e ne'ebé ita tau iha ita-nia parte saúde ninian, iha pájina saúde nian, hodi informa ba ita-nia leitór sira, no mós ba ita-nia governu, hodi tau matan ba iha asuntu ida-ne'e, tanba pasiente sira hanesan kankru ne'e moras sira ne'ebé maka bele dehan grave uitoan, kuandu la iha tratamentu ne'ebé di'ak, nune'e bele mós afeta ba sira-nia vida. Nune'e ida-ne'e governu tenke fó atensaun, liuliu maibé kestaun ne'e la'ós governu, parte saúde maibé parte ministériu seluk ne'e, liuliu tanba ne'e liga mós ho pasaporte tanba ita hatene katak ita agora daudaun la iha kaderneta pasaporte ninian, ne'ebé maka sidadaun sira ne'ebé maka seidauk iha pasaporte, sira serteza tenke antes atu desloka ba iha país sira ne'ebé mak sira atu iha rujukan atu ba, tenke mós iha pasaporte, nune'e ne'e kestaun ida ne'ebé maka nune'e saida uitoan, problema uitoan, tanba liga mós ho pasaporte, ita atu atravesa ba ema nia nasaun tenke ho pasaporte, sira labele ba kuandu la iha pasaporte. Ida-ne'e problema uitoan, problema uitoan. Nune'e ita-nia Ministériu Saúde esforsu duni atu halo salva ema 200 ida-ne'e nia vida, maibé husi ministériu balu tanba justisa ninian ladún saida, ladún apoiu tanba problema ladún, sira ladún iha jestaun ne'ebé di'ak ba iha buat ida pasaporte ne'e, kaderneta sira-ne'e, tanba ne'e maka mezmu kaderneta ne'e ita bele dehan parte área ida pasaporte ne'e bele mós fó rendimentu ba Estadu ninian, maibé área ida-ne'e ita haree ladún iha jestaun ne'ebé di'ak, tanba ne'e maka kaderneta ida ne'ebé loloos sira bele, tenke aseguradu, tenke iha stok ne'ebé aseguradu iha ne'ebá para hodi fó atendimentu ba ita-nia sidadaun sira, i mais agora la iha, ida-ne'e mak afeta ba ema 200 ne'ebé maka oras ne'e hein hela atu ba halo tratamentu iha liur, tanba la iha pasaporte. Oke, di'ak, ida-ne'e mak informasaun iha pájina 5 nian. Tuirmai ita kontinua ba pájina 6 ho nia rubrika Ekonomia. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka MTK fasilita formasaun igualdade jéneru ba funsionáriu no iha informasaun rua tuirmai maka Reinu Unidu kontinua suporta Timor-Leste tama ASEAN. I di'ak, husi informasaun rua ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka MTK fasilita formasaun igualdade jéneru ba funsionáriu. I konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Sin, ne'e informasaun ne'ebé maka husi ita haree katak husi MTK atu fasilita formasaun ida liuliu ba iha igualdade jéneru ba rede funsionáriu sira atu iha ambiente sira iha fatin sira ne'e sira servisu ne'ebá entre feto mane, ida-idak respeita, haree ba ida-idak nia méritu, ida-idak halo nia knaar para labele iha diskriminasaun ba sira-ne'e. Katak ita tenke respeita ida-idak, tanba feto ho mane ne'e hanesan buat ida parseiru ida. La'ós parseiru de'it, maibé mós ita tenke kompleta malu, kuandu ida-idak ho mai ho natureza, mak ne'ebé ita tenke respeita malu, utiliza tuir ida-nia kompeténsia ne'ebé iha para halo servisu hodi serví povu no rai ida-ne'e. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina ekonomia nian. Tuirmai pájina 7, pájina espesiál ba eleisaun parlamentár tinan 2023. Ita kontinua fali ba pájina 8, pájina Bahasa. Iha pájina Bahasa ne'e informasaun ne'ebé sai headline maka militan Partai Demokrat didik menghargai kebebasan individu. Di'ak, tuirmai pájina 9, opiniaun. Ita kontinua fali ba pájina 10, jerál. Iha ne'ebá iha informasaun balun. Primeiru maka SEA Games atleta taekwondo konkista medalla haat. Tuirmai nakfilak hakarak ka lakohi Fretilin tenke ukun. No ikusliu maka PDA Gazota atualiza rezultadu monitorizasaun kampaña. Di'ak, ita kontinua fali ba pájina 11, kontinuasaun. No ikusliu pájina 12, figura. Iha ne'ebá iha figura nasionál ida, Alexandre de Souza Guterres. Mehi sai doutór, ikus sai profesór. Iha ne'e Alexandre fahe ninia esperiénsia mehi nian, uluk ki'ik hakarak sai doutór, maibé to'o ikus nia sai profesór. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun-informasaun ne'ebé Jornál STL publika. Ba maluk sira ne'ebé maka hakarak hatene kle'an konteúdu husi títulu-títulu hirak ne'ebé maka ohin ami fó sai ona, bele asesu iha Jornál STL edisaun ohin nian. Maluk sira, ida-ne'e maka programa editoriál. Husi estúdiu, ha'u Zefa Parada, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigada i loron di'ak.